Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Elko Channel. Nah, di ini ada pembahasan. Nah, ini ada hubungannya dengan truk. Apa itu? Saksikan terus videonya sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, share bila bermanfaat. Nah, hari ini ada lampu strobo untuk foglamp strobo. Kemarin ini mati, saya nggak tahu ini matinya kenapa. Terus udah dicek kemarin, yang satu hidup, terus yang satu mati. Nah, hari ini insya Allah mau coba tak betulkan ya, apanya yang mati dan apa yang perlu harus diganti nanti. Oke, saksikan terus videonya sampai habis. Jangan di skip biar tidak salah ya. Oke. Saksikan terus videonya. Ini mau coba diukur dulu. Ini lampu LED-nya ada yang mati apa enggak. Coba tak cek satu persatu. Nanti ngetesnya pakai adaptor ini. Ini adaptor bekas CCTV. Tegangannya 12 volt. Terus yang ini buat truk ya, foglamp truk itu tegangannya 12 volt. Tapi ngeceknya pakai 12 volt dulu sementara, nggak masalah. Yang penting tahu nyala apa enggaknya. Untuk alatnya ada solder, ini songka, ada AVO. Oke, saksikan terus videonya. Tegangannya 12 volt. Kita coba untuk menentukan ini. Sempetin buk. Ini mati. Coba yang ini mati. Ada lampu. Nah, ini hidup. Nah, hidupnya ini. Oke ya, ini kita ikut. Ini yang tadi mati. Ini mati. Kita cek lampunya dulu. Pakai lampu meter. Lampu LED-nya hidup apa enggak? Ini hidup ini. Bantu alu. Hidup merah. Hidup. Menghilang dong. Ternyata lampunya hidup Seperti semua. menghilang dong. Nah, kita coba bongkar dalamnya ada apa. Kemungkinan ada rangkaian yang mati.
kita lepas Turet satu-satu atas, untuk ini. lihat atas. Ini ada solderan kita bongkar semua. Maju guys. Ini udah ke bongkar semua ya. Ternyata dalamannya kayak gini guys. Di sini ada IC, ada transistor, terus di sini ada resistor. Ternyata resistornya yang terbakar ini. Resistornya yang terbakar. Nggak tahu nilainya berapa. Nilainya nggak tahu berapa udah terbakar. Nanti kita coba mau ganti pakai yang 100 ohm 2 watt. Mudah-mudahan jadi. Oke, kita lanjut.
Oke, kurang lebihnya begitu ya. Tadi kasusnya cuma resistornya yang kebakar. Kayaknya itu yang resistor asli itu ukurannya 100 ohm setengah watt. Nah, kita ganti yang 100 ohm 2 watt, nah, biar lebih dingin dan semoga awet. Oke, nanti kita tinggal rapikan, pasang, rapikan, solder lagi. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menyaksikan video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.